Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut, uanga ateqarpara Dagmar. Facebookimi immaqa ilikkarneruarma, sulerisarnersunga immaqa kisianni suli paasivallaarnagu sulererpiartarnersunga. Massakkut malinnaasut amerlatikkiartormata misigisimavunga saqqummiutilaassannarlugu sulerisarnerlunga. Uanga eqqartortarpakka pinnersaatit ilitsersuusiortarlunga aamma pinnersaatit qanoq atorneqarsinnaanersut. Misigisimagama nunatsinni saqqummiussisoqarneq ajortoq pinnersaatit pillugit. Pinnersaatit allaaserineqarneq ajorput, qaammat una suna pitsaanerpaaq inissinneqarnersoq takusinnaanngilarput Qallunaat Nunaanninngaanniit, quppersakkanik kisimik taakku takusinnaanerullutigit. Uanga nunatsinni aviisiliortuunngikkaluarlunga arlaannaatigulluunniit filmiliornikkulluunniit aamma ilinniarnikuunngikkaluarlunga, pinnersaatit atukkakka qanoq innersut ilissinnut ingerlateqqikkusuttarpakka. Nammineerlunga ingerlataraara aningaasarsiutiginngilara aamma inuuniutiginngilara. Pinnersaaterpassuarnik pisisarpunga allanik sanilliullunga kisianni tamarmik pisiarinissaannut akissaqartinngilara nammineerlunga allamik suliffeqarama sunngiffinni una suliarisarakku. Taamaammat suliffeqarfiit aperillattaasarpakka arlaannik tunniusserusussinnaanersut. Taava tunniussiguni uanga ilissinnut ingerlateqqissagakku qanoq innersoq, taava imaassinnaasoq ilissi aalajangerissat, uanga una misilittariaqarpara, una pigisara pitsaavallaanngimmat imaluunniit uanga peqanngilanga taamaattumik misilikkusuppara una atorlugu, soorlu taamatut imaanngilaq tamaasa pisiakka pisiarissagisi, kisianni ilissinnut ajornannginninngortikkusuppara toqqaanissassinnut pinnersaatit akisoorujussuummata. Aamma pisiavut ilai atunngitsoortarpagut iluamik nalugatsigit qanoq aamma atorsinnaanersut, uanga taanna allanngortikkusullugu aamma videoliortarpunga aamma allatut atorneqarsinnaammata. Taamaammat neriullunga nuannarissagit, videoliortarnera ilinnut akeqanngilaq aamma akeqanngisaannassooq, sunngiffinni suliariuaannassooq videoliorneq nuannarigakku, allamik videoliaqartarpunga aamma kysareeraliorlunga, Nuup biilerujooriga immaqa takusimariataarsinnaavatit, biilerujooriga Nuup. Uani allaqqavoq kanali sorliunersoq, tooriaannanngorlugu kanunga aamma inissikkumaarpara. Ukiut pingasut kanali siulleq qaangiuppoq saqqummersikkakku, unali pinnersarnermut tunngasoq, siorna aprilimi saqqummiussiffigisalerlugu, misilikkusukkakku qanoq issanersoq, tassami tiguneqarluassanersoq, massakkut aatsaat ingerlallualeriartuaarpoq siullermik inuit ikittuinnaq aamma nipituuliutigisorsuunnginnakku soqutiginnittut nammineerlutik takutissammat, kisianni massakkut soqutiginnittut amerlatsikkiartuaarput aamma reklamillattaariarakku soorlu eqquiniaasitsillunga. Neriullunga paasinartorujuussallunga, videoliortarpunga Instagramimi aamma pisiakka takutillattaasarpakka soqutiginnikkuit. Apererusukkaangavit Facebookimi, YouTubemi, Instagramimiluunniit tikilluaqquakka, ittoornanngilanga. Neriullunga una videoliarisartakkakka imatut isigissagatta kammalaatiga pinnersaatit pillugit oqaluttut soorlu taamanna. Neriullunga paasinakannerlunga, takoqqiliivippugut, videotikka isiginnaakuttoorniarigit, takuliivippugut. Bye.